Tynnu Crys ymlaen rhag ofni gadlen rhoi siawt i mi redeg ymlaen i'r cae. Dwi'n retired ys 2012. Frio bacon butty am yr coffi yn y pot. Neu mynd am brecwast lawn cyn i'r boys roi noci. Ni gered i lawr i'r station. Dechrau cael excited bom twitching sensation. Sa'n darllen papurau ma nhw gyd yn shit. Ond mae rhywun di tweet o esau cadl yn hit. A ma fi'n seto fi lan am y dydd. Mae tren yn jam-packed ebyn pont y pryd. Tynnu i fewn i Cardiff Central. Minibus adre cos mae'r last train yn mental. Trio ffind y bar lle mae'r queues yn alright. Bron yn cael heart attack am 5.80 a pint acos hwn yw gym cyntaf chwech Gwlad. A dwi ffili aros i gwanu hymlaen fy nhadau. Cwrdd y boi o Glasgow a'r llall o Gaer Edin. Lift my kilt again and I'll kick your fucking head in. Dawnsio Highland jig ti fas i St David's Hall. A fyd o hip blast hand o sim ar ôl. Mae dord i neud cilch ti fas i Weatherspoons. I rando ar bagpipes sy'n sono out the tune. Ni'n canu dy Laila nhw'n neud 500 miles. Fi'n rhoi 10 to 1 bet ar prop i gael first try. Merched mewn mini skirts a cowboy hats. Bechgyn mewn morsuits yn edrych fel twats. Gwisg traddodiadol, face paint ar y boch. Ti di cofio'r inflatable daffodil do. Dramatic monologue, Eddie Butler di dechrau. Game yn agosau, well i gered i'r gatje. Jiffy wrap and scarf am hashtag numbers. Y Stadiwm Cymru yn packed i'r rafters achos hwn yw gym cyntaf chwech Gwlad. A dwi ffili aros i fyny Chibali am post-match kill.